ni veilaveti kina na neimami bula. Keimami sa kalougata ni keimami qarava e dua na Kalou dina. Keimami kalougata ni keimami qarava e dua na Kalou se bera vakadua ni bau veisau. Kalou e wanonova tiko ga na nona vosa me na vakayacora. Ni vosa vei keimami na mataka edaidai. Ni vakalougatataka na nodra bula era vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Ni vakalougatataki keimami tale ga na tiko rawa na nomuni vale ena mataka edaidai, me keimami na suka tale katoa ena matamuni. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Dabe sobu tale na mataka edaidai. Taumada noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ni da rawa ni mai sota ena mataka nikua, me da mai qarava kina na noda Kalou ena iwasewase oqo e Rakiraki. Da vakavinavinakataka kina na nona loloma kina na noda bula. Sa da vakavinavinaka ni tuberi keda tiko mai, da mai takosova e dua na vula sa oti, da mai yacova tale e dua na vula vou oqo, na ikarua ni Siga Tabu ena mataka ni siga edaidai. Sa vinaka na mataka nikua, ni bera tiko niu taura vei keda na lesoni ena mataka edaidai. E dua na ivola me da dau, ni o vinakata mo takoso mai na Veiyalayalati Makawa ki na Veiyalayalati Vou, e bibi mo kila na vola i Malakai. Baleta na ivola i Malakai, qo na ivola e semati rau ruarua na Veiyalayalati Vou kei na Veiyalayalati Makawa. Vica na itukutuku e vakadewataka o Malakai, e bibi me da kila na tamata lotu vaKarisito. Dua, e cavuta tiko o Malakai na siga ni nona lesu vakarua mai o Jisu Karisito. Qai vaqo na ka e tukuna o Malakai: O cei mada ena yatedei ena siga ni nona lesu mai? Ni na vaka na nona bukawaqa na dausava koula, kei na nona sovu na dausava isulu. Ni bera ni qai takoso mai na Veiyalayalati Vou me mai sucu o Jisu, ko e mai vakarautaka na noda bula me baleta na nona lesu tale mai vakarua. Na matai ni nona lesu, matai ni nona lako mai o Jisu mai lomalagi ki na vale ni manumanu, sucu, sa qai lai mate tale, matemate beci, oti ya, sa lesu tale vei Tamana. Na ikarua ni nona lesu mai, sa na sega ni na butuka tale mai na yavana na vuravura. Sa na yaco ga mai na veio ni lomalagi. Ia, sa na qai rau sota i kea, tukuni vaqo na gauna ena rogo kina na davui, era na tu cake e liu ira na mate ni ra tu vata kei na Turaga. Qai muri o keda da bula tiko. Da qai veitata kei Jisu ena o, ia na sota oya, tukuna tiko o Malakai, ena vaka na nona bukawaqa na dausava koula. Na bukawaqa ni sava koula e vaqara ga the pure gold. Ena vaka na nona sovu na dausava isulu. Na sovu ni sava isulu e vaqara ga the cleanliness. Koya sega ni vaqara na qase levu, se italatala qase, se All Nation, se Wesele, se Anglican, se matalotu cava, se koroi ni Vola Tabu cava e tiko vei iko. Sega sara, sega ni kila ya. Ena ka tukuna tiko na Kalou vei Malakai me vola ni bera na Veiyalayalati Vou, ni o Jisu ena lesu tale mai. Se bera mada ga ni sucu o Jisu. Sa tukuna rawa mai o Malakai, o cei mada ena yatedei ena siga ena lesu tale mai kina o koya. E dua na ka bibi meda na kila tiko ni o Jisu ena lesu tale mai. Qai dua na ka e qai tukuna tale toka ga i ke o Malakai, ni ra dau veitalanoa na rerevaki Jiova e vakarorogo tiko o koya. Vakarorogo, rogoca. Sa qai dau vola e dua na ivola ni veivakananumi me dau vakananuma kina na yacamu. Ena vakarorogo tiko o koya na nomu veitalanoa, kakua ni o nanuma ni na veitalanoa kece o cakava e sega ni rogoci. E rogoca tiko o koya. Ke o rerevaki koya, ena vola e dua na ivola ni veivakananumi. Dua tale na ka tukuna o Malakai, ena tiko na gauna o na kila kina ni duatani koya e qarava na Kalou. Duatani koya e qaravi koya. Sega ni tukuna koya e duatani koya e lotu, duatani koya e sega ni lotu. Sega, koya e qarava na Kalou. O iko mo na qaravi Kalou, kakua ni o qaravi lotu. Dua na pattern ni bula vakalotu sa lako tiko e vuravura nikua, me ka bibi tiko vei keda na lotu. Na lotu na label. Na ka dina o Jisu. Oya na duatani. Rawa ni da na lotu vata kece tiko, All Nations, talatala, qase levu. Ira ga na lotu me ra qarava na Kalou, ira qo era na duatani tiko. Duatani tiko ya. Koya ni sa lako mai na waluvu e duatani ga o Noa, baleta o koya e qarava ga na Kalou. Ni gauna sa lako kina na blessing, A dua tani ga o Eparama baleta e qarava na Kalou. Levu na ka oya eda na kila kina ni dua tani tiko ko e qarava na Kalou. Dua tale na ka e vola tiko o Malakai, na bula ni veivakalougatataki. Na nomu vutuniyau ena loma ni bai qoka, e rua ga na ka. The tithe and offerings. Sega ni tutu vakalotu, se na itutu vakacakacaka, se vakamatanitu, ni o vinakata mo bless-taki ena vuravura qoka, qai tukuna tiko o koya, e nomu solia na nomu ikatini, kei na nomu madrali, kei na nomu sigana. Se vakatokai tiko the tithe and offerings. Qai dua na vosa vakadomobula e cavuta na Kalou, mai na itukutuku ya, dou sa butakoci au. A sa bau vakadomobula sara ga. Mo butakoca na dau ni veibuli. Mo butakoca ko e tiko vua the source of your total supply. Mo butakoca o koya e tiko vua na nomu icegu ni bula. Ha? Me dua mada e butako e nomu vale me qai tobo. Cava mada o via cakava vua? Iko na via tukuna vei ira na ovisa, baleta koya vale veivesu. Se tukuna vei ira na wekamu, dou mokuti koya. Me dua ga na ka ca me caka vua. Baleta ena butakoci iko. Ia vakacava ni o butakoca na Kalou? Koya ke o via takoso vinaka mai, au dau vakatoka tiko na vola i Malakai na wavu. Koya na wavu mai na Veiyalayalati Makawa kei na Veiyalayalati Vou. Na ka kece e yaco na Veiyalayalati Makawa, kei na ka kece e yaco na Veiyalayalati Vou, sa mataka vodo Malakai. Au na via kauta mai vei keda e vica na itukutuku bibi a vola na tamata ni Kalou qoka. Ni bera ni qai cabe mai o Maciu me tukuna na ivola tukutuku kei Jisu. Vaqo na ka e tukuna tiko o koya ena wase 3. Tukuna vaqo o koya ni, tou na raica mada ga na wase 3 me tekivu na tikina e 18. Kila, na ivakataotioti ni gauna oqo, ni sa voleka tiko ni lesu mai o Jisu, sa na sega ni kalougata na tamata sau vinaka. Ke o vaqara tiko na isau mai Amerika, mai Igiladi, mai Rusia, se mai vei na vanua tiko kina, nanuma ni o na logologo vinaka kina, sa sega. Ke 1000 na dola dua na aua na kemu isau, o na sega ni o na logologo vinaka. Baleta sa ivakataotioti tiko ni gauna. Tou raica mada na ka e vola o Malakai, ena Malakai wase 3. Me rawa ni tou, qo sega ni lesoni nikua. Na ka ga vinakata meu, ni da toso tiko na ivakataotioti ni gauna, qo na ka meda na raica. Tikina e 8, e dua li na tamata me butakoci koya na Kalou? E dou sa butakoci au. E dou sa kaya, keitou sa butakoci kemuni vakaevei? Dou sa butakoca na isigana kei na imadrali. Tukuna vaqo na kena vavalagi, will a man rob God? Kena iVola Tabu vavalagi, sa vakadomobula, you rob God. You are a robber. Once you stealing the tithe and offerings. Yet you are robbing me, but you say, how have we robbed you? In tithe and offerings. Qai vaqo rogoca na tukuna tikina, au sa wili mada ga na vavalagi. You are cursed with a curse, for you are robbing me. Ni o tara na tithe, sega wale ga ni o robtaka na Kalou. Sa solia sara ga vei iko o koya na curse. Ena vinaka cake meu curse-taki iko, rawa ni bless-taki iko na Kalou. Ia me curse-taki iko na Kalou, iko sa sega ni logologo vinaka ena vuravura oqo. Raica, taura ga, ni raica o keda mai, taura ga vakarorogo. Ni sa sega ni solia nomu tithe, ciqoma sara nikua, ni curse-taki au mai, Turaga. Ni curse-taka o koya na vu ni lolo mai Pecani, kua tale ni o vua ka tawamudu. Malai, mudu sara ga na lolo ya. Baleta na cava? Koya ga na final say sa vosa ya. Vaqo ratou na tisaipeli. Turaga, sa mudu na lolo ya. Tukuna o koya ke vaka na sore ni mosita na nomudou vakabauta. Sa qai tukuna kina o koya na ka bibi. Ni dau vosa na Kalou. Raica mada na ka e dau lutu mai na gusu ni Kalou. Tukuna Patimeo, tukuna o koya vei Patimeo, na cava meu cakava? Meu rai, receive your sight. Dua na yaloka ni matavuku. Tu na koya vua na loqeloqe mai Peciseita. Tu cake, taura mocemoce ka lako. Cici o koya. Na ka e lutu mai na gusu ni Kalou. Me qai lutu mai gusuna na curse. Iko vinaka ga mo sa biuta na vuravura. Baleta na veikalawa kece o kalawa kina, sa na curse taki tu ga. Ka bibi qo, au a caka vuli tiko mai Kadavu, ra bini tiko ya na vuniwai vata kei niu lai vuli tiko Malaysia, keimami vulica, e rua na tamata dau dredre ni soli tithe. Dua sara ga o keda na italatala. Kena ikarua ira na vuniwai. Ia, qai vaqo ka na ka e tukuna na Kalou. Tukuna tiko o koya na tikina e 9. You are cursed with a curse. For you are robbing me, the whole nations of you. Tukuna tikina e 10, bring the whole tithe to the storehouse. Kena ikatini, dau kauta kece mai na isigana ki na lololo, me so kina na kakana ena noqu vale, ka vakatovolei au mada. Tou lako mada ga na tikina ya. Bring the whole tithe into the storehouse, so that there may be food in my house, and test me on this. Na iVola Tabu ena vunau e 10 e tabu ni o testaka na Kalou. Kua ni dau vakatovolei Jiova vakaca na nomudou Kalou. Tabu. Dua sara ga vei iratou na lawa kaukauwa ni vunau e 10 ya. Qai mai vakatara ga na Kalou ena tithe mo testaki koya. O ira na qai logaloga vinaka tiko yani qo me yacova na rogo ni davui, ira qo na tamata ko ra solia tiko na nodra tithe kei na offerings. Kevaka o talatala qase, o italatala, se o qase levu, se o doctor, se ni vaka PhD, o lewe ni palimedi, se o vakacava na itutu tu kina, ni sa sega ni solia nomu tithe kei na nomu offering, iko na tamata o na logaloga ca tiko ga. Baleta drau sa valu tiko vata kei na Kalou. Koya sa valuti iko tiko. Me qai cursetaki iko na Kalou koya tiko vua na ivurevure ni bula. Ni o sa sega ni soli tithe, au via tukuna vei iko, kua ni vakaoca iko na masu. O sa sega ni rogoci ga. Kua ni vakaoca iko na kerekere. O sa na sega ni soli ga. E rogorogo bibi, e? E me cava, mo sa kakua ni masu, kua ni masu. Baleta na masu, na masu vua na Kalou. Ia na Kalou sa cursetaki iko tu mai. Ko qo na ka e da raici ira na veimatalotu, matalotu Hindu, a da so ra taroga. Na cava era kalougata kina o ira, ra sega ni qarava na Kalou dina? Sega, baleta era sega ni kila. Na iVola Tabu e tukuna, ca ga vei ira sa kila, ra qai cakava. Era sega ni kila tiko na tithe. E kena ibalebale era qai lala sara ga, baleta era sega ni kila. Kalou sega ni via vakalolomataka e dua e sega ni kila. Io, keda ga na sa kila tiko. Ko qo e lako tiko. Kemuni na tiko mai Amerika, England. Cava sara mada o lako curuma tiko na nomu bula vakailavo? Mai Niusiladi. Sega, sega ni ka ni vanua eda tiko kina ena kauta mai na blessing. Na loma ni bai o tiko kina. Koya e kauta mai na blessing. Na loma ni bai ni Kalou na qai taura na lesoni nikua baleta na nona loma ni bai kei na nona iserau. Io, e bibi tiko qo baleta na veisiga sa lako tu ga mai na masu mataka nikua. Sega sara ni kila se matavuvale se talatala. Keitou sa sega na tamai keitou sa biuti keitou tu na macawa vica sa oti, sega ni macala tu qo i vei. Ratou le lima tiko na gone. Sa maca na gas, sa sega ni saqa rawa na keitou. Au sega ni kila marama ni vei. Au kaya, nomu naba ni talevoni qo? Sega, qo qiri tu e dua na vale. Na cava nomu naba ni talevoni? Mani solia sara mai o koya. O koya, me dua ga na 15 na dola, e sau ga ni dua na tavaya gas lailai. Sa mani vakauta vei koya 50 na dola. A qiri sara mai o koya, a tagi tu mai, talatala vinaka. Au kila e a na nona. Sega ni noqu. Baleta sa tiko na tithe kei na offerings, qai tiko na ka e bless-taki iko ga kina na Kalou, sega ni nomu. Ko tukuna na Kalou vei Eparama, niu sa vakalougatataki iko, iko mo idewadewa ni veivakalougatataki. So sega sara tu ga ni dewadewa. So era lako mai, isi taciqu, e cava? Au lako tu mai qo ka e boko sara tu ga na livaliva mai vale. Isi taciqu, daru masu na Kalou ni, e tu vei iko na isau ni livaliva. Ena ka lako yani kina o koya na Kalou e vakauti koya yani vei iko. Dua na ka e tiko vei iko a sega ni nomu. A solia ga na Kalou mo idewadewa kina ni veivakalougatataki. E sega. Sega sara ga ni. Au sega ni kila lotu cava se marama ni vei. Au ka ga au kila ni a taura rawa noqu naba me qai qiri mai. Au sa kila sara ga. O, so na ka e tiko qo vei au sega ni noqu. Koya kerea ga 15, au solia 50. Mo idewadewa. Au kila na tawa na gas. Rawa ni voli tale kina na kedratou sau ni vasigalevu. Au sa idewadewa kina ni Kalou. Au sega ni vakatitiqataka ni dua na gauna au sa na raica na matavuvale ya sa na tekivu meke ena mata ni Kalou. Baleta ratou sa kila niu sa liga ni Kalou, au dodo yani vei iratou. Lelevu i Ra ra gadrevi iko tiko. Lelevu i Viti ra gadrevi iko tiko. Lelevu mai Merika ra gadrevi iko tiko. Niusiladi, Ositerelia. Qai sa ri o tasogo. Baleta ni o sa tiko ena ruku ni dua na curse. A sega ni o dewadewa. Qai tukuna tiko vaqo na Kalou vei Malakai, bring the whole tithe to the storehouse, so that there may be food in my house, and test me on this, says the Lord of hosts. Au vuli na koronivuli parofita. Ni sa cavuta na Kalou na vosa oqo, thus says the Lord, or says the Lord of hosts, na Kalou mada ga sa na sega ni veisautaka. Koya na sega ni veisautaka. Ni dau release na prophetic message, era na dau kaya na parofita, thus says the Lord. E matai sara ga na ka ra cavuta ya. Qai release mai na message. Baleta ni ra cavuta ya na Kalou sa sega sara ga ni qai vala. Ena cakava. Kei na vosa e cavuta oqo ko koya vei Malakai, thus says the Lord. Da rogoca tiko ena mataka ni siga nikua. If I will not open for you the windows of heaven and pour out for you the blessing until it overflows. Ni raici au mai na vale, o lomalagi na vale. A ko taroga tiko na Same 15. O cei mada ena cabe cake nomuni vanua, se tiko vakadua ena loma ni nomuni vale. Ena loma ni bai yani mai lomalagi. Na vale kece rawa ni tolu ga na katuba levu, rawa ni 30 na katuba leka. Ia Kalou qai tukuna o koya, au sega ni dolavi iko na katuba levu, the windows of heaven. Angle cava ga o wavoki tiko na vale, na donumaki iko e dua na katuba leka. Koya na sovaraka mai vei iko na veivakalougatataki. Au kaya tiko vei iratou talatala Kala nanoa, io dou rawarawa na tithe ni ka lailai. Mo tithe-taka na 10 na dola. Me sa dau lai yacova mo sa tithe ena 1000. Mo na ya sa bau dredre. Io, mo kila tiko, na ka kece dredre tiko, a soli kece vei iko. Iko a lako luvu wale ga mai. Nomu koroi, nomu cakacaka, nomu ka kece o boletaka tiko, qori a soli kece. Oti ya me qai qiqo na yalomu mai na ka e soli. A sivia. Iko a nothing tu mai. Mo qai kaya ni sivia. Me a cakava mada ga na Kalou ya. A koya, a sivia tale ka. Koya me sa nothing wavoki tu ga. O iko dua na tamata vakaloloma. E? Ni o kana sega ni o mamau, gunu sega ni o vakacegu. Ko tu ni tiko na vola ya kea. E rogo na buto ko na tithe ya. Cakacaka o saumi, tawana tu na taga cicila. E? Veitalia, ni ko sa veimataqali misini, tu kina 24 stitches or 48 stitches, e? Kena veimataqali stitch, mo biuta. Rawa ni o baleta kece na 100 stitches e nomu taga. Ena cicila ga. Baleta na kena dau ni vakacicilataki taga qo. E? Veisaumi sara tu ga vaqo ka. Me vakarau lai saumi na bili, a lako mai na qiri. Ta levu sa leqa. O, isa. Keitou sa nanumi iko ga yani, keitou kila ni ko bau cakacaka vinaka toka. Nanumi tavi ga mai dua na bulumakau vata na kisi ni mate. Sa donu. Mo lai cavi na bili. Lako na bulumakau kei na kisi ni mate. Lesu sara tu ga mai na lesu mai na tagi. Ni sa bula o ta levu. A lako tu na bay leaf. Me cicila vinaka kina nomu taga. Vesu kece tale na iyaya ko sa lai vo toka ga e 20 na dola. Me sa pay off taki ga, o sa sauma oti e vica na udolu. E sega ni rawa. Ke lai vaqara dina o ike me saumi. Mo veisaumi ga o solia, sega. Keitou tale ga keitou leqa tiko. Ba sa cicila tiko na taga. O yau vakila. Io, o yau kalougata ni o mai vakawatitaki Radini. Baleta o koya se qai gauna ga varau me sa graduate mai na vuli qasenivuli. Sa yalayala o koya vua na Kalou, Turaga, au na sega ni solia ga vei iko e 10%. Au na solia vei iko e 25%. A rau sa qai keirau lai vakawati, a sa 25% toka. Au sa katakata o yau. Na cava 25 tiko na pasede? Kaya o koya, sega, se bera sara ga ni o yaco mai vei au, au sa yalayala tiko vua na Kalou. Au na sega ni rawa ni tarova, mata qo noqu yalayala vua na Kalou. Wesele tiko ga. Koya ko bau tatakube toka kina o yau ni sui tithe tiko Radini. Ia au sa qai vakila wavoki ga na qacaru na veiyasana. Ya na vosa vata i levu ya na qacaru, kemudou i ra. Ya na qacaru ya, na lalai liu tale valailai. Na gauna au sa qai tovolea kina, baleta niu tu ena loma ni lotu Wesele, e sega ni dua e vakatavulici au. Na gauna au sa tovolea kina, sa tekivu tatasogosogo. Na rent sa veitarataravi ga na kena tubu. Au sa lai voleka meu vocuka na kai Idia ko a solia tiko na rent. A tukuna vaqo ko Radini, cakava ga nomu yasana. Tithe ga. Na siga ga au solia kina na noqu tithe, ratou lako mai na tabana ni matanitu, ko ratou dau raica na rent ni vale. Qai ratou sa repair-taki na vale, qai vakatubura na rent, sega. Qai ratou veilewaitaka na turaga ni Idia. Qai sauma lesu kece tale mai na ka e vakatubura. Qai keirau sega ni saumi rent ena tolu na vula. Qai vakalutumi sobu na rent ya me 80 na dola dua na vula. Na gauna ga e tadola kina na lomalagi. E so sa vaka lai normal vei koya na tasogo ni lomalagi. Baleta o sa vakasagai iko sara toka ga vakataki iko. Sega, e abnormal tiko qori. O iko sega ni o ivurevure ni nomu bula. Na nomu ivurevure ni bula na Kalou. Sega tale ga ni o sucu mai mo mai struggle. Se mo vaqara na ka e baleti iko. Iko sucu ga mai mo sema. Full stop i kea. Nomu bula e vakailavo, sema i ke. Sema i ke. Ka vaka sega, na lulu i cake o iko i ra. Sega ni macala vei au. Na cava e vosa kina vakaviti ya vei ira na tamata liga lala nodra taga, ra dau kena vosavosa vakaviti ya. Na lulu ga i cake o yau i ra, da kila sara. Koya sa qacaru toka. Baleta beka ni manumanu ni bogi, qai manumanu ni votivoti na domona. Na gauna sara ga o kedru tu kina mo moce lutu, qai kosea vaka, yadru, lulu ya. Soso qai vakasama ni tagi na lulu. Dua na ka mate sa varau yaco. Ia na ka kece ya kauta mai na lulu, sa vakaqacarutaki iko mada. Qai votivoti daligamu na kena rorogo. Qai tukuna tiko na Kalou vei Malakai, test me on this. E sega ni vakacalaka tiko noqu vakatavulici qo, vanua cava vakarorogo tiko mai kina na message qo ya nomu. Ia na gauna sa kaya tiko vei iratou na talatala qase na noa. So na gauna, au ni dau dua ga na ka e vaqo, au taura noqu ikatini, au sa biuta vakacegima tiko. Tiko dua na yasa ni bau au sa mo vakacegima tiko. So na macawa niu qai dau lai wilika noqu ikatini. Sa 2000 tu. Au sa kaya, Turaga, kemuni bless-taki au na macawa oqo ena 20,000. Me 2000 noqu ikatini. Baleta na cava? A dolava kece o koya na katubaleka taucoko. Katubaleka taucoko sa tadola. Me tasova tu, me qai tukuna o koya, meu sovaraka until it overflow. Kena ibalebale, meet your needs and overflow. A koya lai tukuna kina o koya na iVakarua 28. Ni tukuna o koya, kevaka dou talairawarawa vakaidina noqu vosa, cakava na ka kece kau sa vakarota vei kemudou, na Kalou ena laveti kemudou cake mo dou uasivi mai vei ira kece ga na veimatanitu ena vuravura. Na ka ni veivakalougatataki kece oqo na yaco, and all these blessings shall come upon you, overtake you. Ni bula vinaka turaga na talatala qase mai Mataso. Na yadra, na vakalevu na gole mai. Kalougata kemuni tiko na Kalou. Au keirau veivatalanoa kei talatala qase Kala. Au tukuna o koya me lako kece mo ra, sega, sega. Keitou qai rakiraki. Ia vinaka dou lako tiko mai, mai Balabala, mai Mataso. Kevaka dou tiko qo mai Saivou, mai Drauivi, ni bula vinaka. A yadra. Io. Tou qo tou na qai toso na nodatou lesoni nikua. Qai kaya vaqo o koya, test me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you the blessings until it overflows. Qo gona e vakatokai kina the super abundance. He's a God of abundance. Na tithe ga ena qai lako mai kina na super abundance. Ka sa meet-taka kece na every areas of your life. Qai overflow tale. Ke sa dau rogoca beka na vakatovolei ni tithe. So na gauna sa dau lai vakatuka na vakasama. Ko ga qo gadreva beka na noda ilavo. Sega. Na Kalou sega sara ga ni gadreva nomu ilavo. Na siliva, na koula e nona. Na vuravura e nona. O iko kei na ka toka kina e nona. Koya e vinakata o koya me winitaka na yalomu. Baleta na iVola Tabu e tukuna na tiko na yalomu na vanua e tiko kina na nomu iyau. E? Ni tawa vinaka nomu baosi, o kila vinaka na vanua e tiko kina. E, ni lala, coka na ketena, o vaqara. Vaqara ga baleta nomu ID tiko i loma. Vakasausau vua na Kalou. E? Ia koya sa coka tu na ketena. E? Sa baba. E? Sini ga na resiti i loma. Resiti ga ni laurai na private doctor. So ni memu wai ni mate. Me qai cicila vinaka tu kina nomu taga. Qai vakasinaita tu na resiti i loma. Resiti sega na betena taucoko. Na so tale na resiti ya, sa nomu dinau se tiko qo, e lai sobe Subrail. E? Ko a tekivuna mai na $1 deposit. Qai balata o koya vei iko na 1000 payment. Io, au sega ni talanoataka tiko qoka na ka au sega ni kila. Au kila dina na qacaro. Ia au sa talanoataka tale tiko ni dina. Na Kalou o koya e sega ni Kalou ni all nations. Koya na Kalou ga ni nona vosa. Na gauna ga vakaio kina mo cakava na nona vosa. Kila, kemuni na italatala, na italatala qase. So vei kemuni ni sa struggle vinaka sara tu ga. Ni sa vuni wale tu ga i ke. Mo ni matau totoka toka kemuni rai. Kemuni ni sa struggle, na matavuvale struggle. Baleta na Kalou sega ni raica o koya na itutu vakalotu. Koya e raica o koya na nona vosa. Jeremaia 1:12. Au wanonova tiko ga noqu vosa meu vakayacora. Watching over my words to perform it. Koya da qai raica nikua, na yabaki sa oti 75% na lotu, na 75% na kai Viti, na dravudravua. Yabaki qo sa 80 na pasede. Yabaki mai qo sa na 90. Yabaki tale e tarava, 2027, sa 100 na pasede. 100 tu na pasede na loma ni bai e tu kina na Kalou e nona vuravura kei na veika kece ga e sinai kina. O koya tukuna tiko o koya, test me on this. Koya a test-taki Eparama. Nona kauta nona ikatini vei Melekiseteki na bete mai Selemi. Soli oti sara ga o Eparama, sa basika mai o Tui Sotoma kei Komora. Qai soli na binibini ni iyau. Qai tukuna vaqo o Eparama, au na sega ni taravi iko e dua na wa ni vava de o nanuma iko vakalougatataki au. Sega ni via tara, baleta kila o Eparama ni sa solia ga noqu ikatini, na Kalou sa na ivurevure ni noqu bula. So nikua nodra ivurevure tiko ni bula o boso. E? Au lako yani ko mo lai cakacaka. O boso se vakawaqakuvu ni nomu tiko vua nona Kalou. E? Ko sega ni via kilai iko, ko na waqakuvu ni nomu ya, ko nodra Kalou na kai Idia. Waqakuvu ni nomu, e? Cauiriviritaka mata ni maqe ko e wanono toka mai ya. Ko e vatu na ligana. Cauiriri mai ya. Ai ko sa, yadra boso. Yadra. Kuvu ni nomu tale ga na iko mo rawa ni o. Na majority ni tamata lotu i Viti ko e dravudravua tu qo. E? Tukuna vei au dua na marama mai na vale ni lotu Wesele mai Nasinu, mai Nakasia, o cei qo na yaca ni vale ni lotu Wesele qo. Tiko e Nakasi qo na Navuloa. Koya na dau solo sara tu ga na matasere. Qai dinau toka e dua na vale ni kai China, ya, sitoa ni kai China. Qai step-taka toka na kai China. Matasere Sulu Vulavula. Ko dou qai waraka me side tu mai, me vuki o koya i China, me taura mai dua na iyaya vei koya mai volivoli, takoso koya i matanisitoa. Me rawa ni kua ni raici koya na kai China. Dua na gauna qai via takoso sara o koya, sa raici koya na kai China. Ei, marama, baleta na dinau. Koya qai tukuna o koya, io talatala, au qai vaka ga au sega ni rogoca. Taubale, marama! Sega, taubale ga o koya. A qai vaka ni qo na kai China. Io, lali qiri tu, dinau bini tu. Tukuna na marama qo, au sa saumaki sara ga i kea. Au sega ni via lai lotu. Me yacova niu sa sauma noqu dinau. Au sa qai kila, au sa iyaloyalo ca ni lotu i Karisito. Tukuna tiko o Paula, kemudou na neitou ivola ena vuku i Karisito. Sega ni o iko. Iko vola tiko dua na ivola ni Kalou da qarava. Rawa beka ni na laveti na Kalou ena loma ni bai ni nomu dravudravua? Se na laveti na Kalou ena loma ni bai ni nomu dinau sega ni sauma? Na Kalou ena laveti kevaka o tamata vakalougatataki. Ena gaunisala ga ni veivakalougatataki ko lako tiko yani qo. Solia na nomu ikatini. Bring it to the storehouse. Qo na nomu storehouse. Vanua e vakani tiko kina na yalomu. Ko era vakani iko tiko. Io. Vica ga na ka mo vakatitomataka ni bera niu vakaitavi nikua na nodatou lesoni. Bring the whole tithe to the storehouse. Whole. Ko tale vakatikina. Dua tale na tithe na ulumatua. Vola toka o Solomoni, a dokai Jiova na ulumatua ni nomu iyau, ena qai tawa sara kina nomu lololo. Na tawa ni lololo, sega ni vakatawa mai na nomu kemu isau. Vakatawa na ulumatua me lako vua na Kalou. So, ni raica mai, so vaqo. Okay, 100 na dola kemu isau. Dua na macawa. O sa volivoli, volivoli, wavoki. Sa vakarau sara ga mo lako mai lotu. Sa qai dre mai dua na 10 na dola. Lomani taga ni tithe. A sa sega ni tithe. A sa ivovo ni ka. Na tithe, gauna sara ga o veisaumi kina, musu. Na Kalou, koya sega ni Kalou ni naba rua, koya na naba dua. He is the Alpha. He is the beginning. He is the first. Na gauna sa sega ni solia kina vua na Kalou na naba dua, koya na sega ni tara tale o koya e dua na naba. Baleta o koya na nona naba ga na naba dua. E so e lelevu tukuna, talatala, au soli tithe. Sega ni bless taki, na vuna sara ga ya. Iko na gauna ga o veisaumi oti kina, se na gauna ga e dua e bless taki iko kina. Musuka sara na nomu ikatini. I talatala, au sega ni cakacaka, na Kalou ena bless taki iko ga. Na Kalou ena bless taki iko ga. Kevaka o sega ni o cakacaka. Ia ke sa sega ni dua nomu ikatini, a sa sega ni macala o bula tiko vakacava ena vuravura oqo. De na Kalou e dodonu me na release taka na blessing ki na nomu bula. E ya na ka au vinakata mo wasea, the tithe and offerings. Na tithe, koya e dolava na lomalagi. Koya e vunauca na dauvakacaca. Tukuna tiko, that I will rebuke the devourer. Raica na dictionary na vosa oqo na devourer. Kena ibalebale oqo, eat quickly, completely. So na tamata cakacaka vinaka ra dau kaya vei au, talatala, masulaki au mada. Au sega ni kila. E vakayagataki tu vakacava noqu ilavo? Qai dau vakila ga vaqo. Sa oti tu. Ya sara ga the devourer. Kau talanoataka tiko. Dua sara na veisaumi, qiri mai. Tale sa mate. I think na devourer. Ia ni gauna solia kina nomu ikatini, tukuna o koya, I will rebuke the devourer. Koya na nona itavi o koya na tamusuka. Baleta na ka kece qo e yalo tiko. The devourer. And I will open the windows of heaven. Qai tadola na lomalagi. Koya qai botana na taga icicila. E ya na nona cakacaka na tithe ya. Vunauca na dauvakacaca, botana na taga cicila, dolava na lomalagi. Na offerings, koya me qai multiply. Ke sega ni solia nomu offerings, na lomalagi ena tadola tiko ga, botana tiko ga na taga cicila, e? Vunauci tiko na dauvakacaca. Sega ni dua na multiplication. Koya ko qai vakatauvi iko. Na offerings, e vakatauvi iko. Ko qai lako kina na ka e vola tiko o Paula ya. The same measure that you give will be given back to you. Pressed down, shaken together and running over. Koya ko qai lako kina offerings. Na tithe, e sega sara ni nomu. Iko sega ni lako lai duri tu mai na sega ni noqu motoka damudamu ya, qase levu. Au sa via tukuna ga vei iko, sa solia vei iko na motoka qo me nomu. Sega, noqu ga ya. O koya na tithe e nona ga na Kalou. Sega ni qai kaya me nomu soli, se na nona me soli vua na Kalou. Sega, e nona ga. Solia ga na ka e nona. Na offerings, sa qai dau lako kina na multiplication. E? So sa nanuma me nona soli na tithe. Sega, sega ni nomu soli. Ia na nona ga na Kalou. Nomu soli me qai lako mai na offerings. Tovolea me vakavulici iko na Turaga na lesoni qo ka cakava mada. Tukuna o koya, test me on this. Bobo kece na mataka edaidai. Au vinakata mo dou lako tale mada mai na worship team, da tucake vata kece. Ni ko na vunau tiko ena iserau ni Kalou. Au na study tiko. Dou bula vinaka na se qai yaco tiko mai. Na vakalevu na yaco mai. Ni sa lelevu sara na lewe ni lotu i Rakiraki. Na vakalevu. Ni veitosotosoi mai liu. Ni dabedabe, da wawa mada worship team. Au kila ni o sa na rawa ni vukei iko na Kalou. E au na noqu itavi meu vakatavulica. Nomu kena qai lai vakadewa vei iko, qai nomu ya. O talatala qo vinakata me da soli vakalevu ya, qai nomu kena vakadewa ya. Nomu soli kei na nomu sega ni soli, ena sega ni lai leqa kina o lomalagi. Vinaka vakalevu na yaco mai. Vinaka vakalevu Sila. God bless you. Sa vakabula oti tiko yani. Sa vakabula tale tiko ga vei Mata. Vinaka vakalevu na yaco tiko mai na mataka ni siga edaidai. Ni bula vinaka. Na mataka nikua au na taura tiko kina vei keda na lesoni au a taura wasoma tiko mai, au tara vakalailai mai Suva, vei iratou na wasewase mai Nasova Nasese, na spiritual living. Na bula e vakayalo. Na Kalou eda qarava, ena sega ni dua na sekodi me na vakayago kina. Sega tale ga ni dua na idi. Ni o sa lako mai vua na Kalou, o koya ena vakayalo tiko ga. Ya na ka tukuna kina, e sega ni rawa ni rawarawa. It's hard to live a Christian life. Why, qase levu? Because you must come to the Bible standard. You must inline yourself with the Bible, with the Word of God. Koya ga na ka ya e tiko e vuravura oqo ka e vakayalo. Ka kece o raica na matamu vakayago, ya e vakayago taucoko. Tamata ko tukuna e yasamu. Dua ga na ka o rawa ni o raica na yaloka ni matamu vakayago, ia vakayalo, na vosa duadua ga ni Kalou. Tukuna o koya na vosa kece au cavuta e vakayalo ka vu ni bula. Ni bera tiko niu vakatavuvuli nikua, na lesoni au na taura tiko nikua, na macawa sa oti au taura tiko na worship. Ko tukuna o Jisu vua na marama ni Samaria, ni sa kaya na marama ni Samaria, keimami dau qarava na Kalou levu noqo, qai vaqo o koya, se vaqaqara ga na tamata. E vaqara o koya me vaqo ira sa lotu vua. Ira kece era lotu vua e dodonu. Those who worship him must. It's not an option. It's a must. Must worship him in spirit and in truth. Rau na lako vata qo ni sa vakayalo ena vakaidina, ni vakayago ena vakailasu. Ia au na taura vei keda nikua na praise. O dau lako tu na praising, na praising wale ga nomu cici wavoki. Nomu yadra mada ga mai na mataka qo kaya, vinaka Turaga na noqu bula, bula vinaka. Vinaka Turaga ni yavala vinaka tu na ligaqu kei na yavaqu. Pamu vinaka tiko noqu uto, sega ni vakila e dua na mosi Turaga. You praising him. He's worthy to be praised. Ia na praising, e tukuna tiko na Same 100, tikina e 4. Enter into his house, into his sanctuary with thanksgiving. Iko na sega ni curu ena nona serau na Kalou ena dua tale na ka, ena vakavinavinaka ga. Ya na ka tukuna kina na Kalou, o Tevita, a man after my own heart. Baleta na nona bula ga na vakavinavinaka. Noda curu ena nona iserau ni Kalou, na vakavinavinaka. Vanua cava mada ga o duri tu kina, iko rawa ni praise-taka na Kalou ena sere ni worship. Let's worship him. Vinaka Jisu. Maybe you're going through battles of life. You're going through trials. Going through circumstances. He is your God. Vakatavulici au na vu ni dina. Ke dua na gauna mo rawa ni o laveta kina na Kalou nikua. Vakayagataki au na vu ni noqu veikahedega. Vinaka vakalevu Turaga. Meu tavulici Se o davo tiko beka i vale ni bula. Se o davo tiko ga mai vale. Mo vakavinavinakataka ga na Kalou. Keimami kalougata, keimami kalougata, keimami kalougata. Ni keimami mai tiko ena nomuni loma ni bai. Loma ni bai e seretaka na daunisame 84:10. Ni vinaka e dua na siga ena nomuni loma ni bai. E ca e dua na udolu na siga ena veitikina tani. Kaya na Same 27:4, e dua ga na ka au sa gadreva. Oqori ga au na segata tiko meu tiko ga ena loma ni bai Jiova. Ena veisiga kece ga ni noqu bula. Ni kauti keimami ena nomuni loma ni bai. Ni vakasinaiti keimami ena bula. Ko ni vakarokorokotaki kina keimami masu. Ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu. Na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Dabe sobu tale ena mataka edaidai. Vakalougatataki keda vata na Kalou. E lesoni au a taura tiko mai the spiritual living. Me vaka au sa kaya oti tiko ni dredre na noda dau bulataka na bula e vaKarisito. It is too hard to live a Christian life, a Christ-like life. Because you have to inline yourself with the Bible standard. Not with the Bible, with the Bible standard. When he say no, that's your standard. Ni sa tukuna o koya biuta, that's your standard. Inline yourself. E leqa o Raičeli ni sa lako tiko mai Peceliema. E maroroi tiko ga e dua na kalou matakau nei Lepani na tamana. E vunia matua. Ia, raica tiko na Kalou. Vo ga e 2 na kilomita me sa ratou butuki Peceliema. 2 na kilomita qo. Sa vaka beka ga i ke na gaunisala i Vatuse. 2 na kilomita. Vo sara tu ga e 2 na kilomita me ratou yaco ni kea. Taratara o Raičeli. Biuti Penijamini rau mai tuba. Na Kalou qai vakamatei Raičeli. Baleta o Peceliema na koro ni Kalou. Sa gagadre tiko na yalona me lako mai kea. Sega ni lako ki na nona standard na Kalou. So era taroga, au sa lotu, au sa cakava qo. Au sa lako dina tiko na nona standard na Kalou. E dua na ka bibi baleta kaya na Jeremaia 1:12, e au na wanonova tiko ga na noqu vosa. Watching over my words to perform it. Ni da raica tiko na ka e tukuna na iVola Tabu, me vaka au sa kaya tiko, it's hard to live a Christian life. You must come up to the Bible standard. The Christian life is not only hard to live, it is impossible. E dredre sara ga. Kevaka o saga, vakataki iko. Iko mo sema ga vua na Kalou. Na Kalou na Yalo Tabu, ko e tukuna tiko o Jisu. E vinaka meu lako lai tala mai na Yalo Tabu na vu ni ka dina. Ko na qai tuberi kemudou na veika kece ga e dina. E sini rawa dina ga ni da muri Jisu rawa ena noda kaukauwa vakatamata. Baleta o na lai fail ga, o na lai fail ga, o tamata qai o bula tiko ena vuravura vakayago, e operate tiko the five senses of the body. The sense of sight, na ka o raica, the sense of hearing, na ka o rogoca, the sense of smell, na ka o boica, sense of touch, na ka o tara, kei na veimataqali. Ko qoka e dredre kina na nomu bula, ena bula e vaKarisito. Io, ni o tiko ena nona loma ni bai na Kalou, na vanua qoka e duatani kina. Vakacava sara mada na balavu ni gauna? Au dua na gauna au sa taro vua na Kalou, kemuni ni Kalou dina. Baleta sa veicalati kece ga. Na ka au vunautaka, na ka au wilika, kei na ka au sotava. Sa rau sigi sota tu. Au sa taro kina, kemuni ni Kalou dina. Dua na siga au wilika tiko na ivola nei Benny Hinn, The Anointing. Qai talanoataka tiko o Benny Hinn na nodra cici na lokiloki, rai na mataboko, vosa na galu. Au sa kaya vua na Kalou, o koya e tamata, o yau tamata, o koya e vakabauti kemuni, au vakabauti kemuni, na cava e rawata kina o koya mo ni vakayagataki koya, o yau sini rawa. Kaya na Kalou, baleta ga o koya sa bula ga ena noqu loma ni bai. Sa dua na ka na kena bosi. Sa qai tovolea meu sasagataka na noqu bula. Cakacakataki iko rawa baleta na bula e lekaleka, sega ni balavu. Loma ni yabaki qo sega ni macala e de o na yali ena loma ni yabaki qo. Baleta na mate sa lako tu qo sa sega ni vakatau na yabaki. Se vakatau ena nomu tauvimate. Na mate sa lako tu qo sa ra bulabula vinaka tu ga. Sa lako tiko na itabagone 50 lako sobu. Era mate tiko. Koya, na mate e sega ni ka meda na rerevaka baleta e tiki ga ni noda ilakolako. Na rogo sa kaya tiko o talatala qase, vakaitavi tiko na veiliutaki. Iko ke dua na siga mo na vakataucokotaki nomu bula nikua ga. Baleta na Kalou, na Kalou ga ni sekodi qoka nikua. Au sa taura tiko mai na lesoni yani, au vinakata na veika lelevu mai vua na Kalou. Matai, you must be honest before God. Ko na saga mo dina ena mata ni tamata, se vakaraitaki iko matai qase levu se italatala. Saga mada ga mo dina vua na Kalou. O iko ga vata kei na Kalou. Na gauna ra lako tu mai kina na Isireli, tamata ra vakaraitaki koya tu ga na mata ni Kalou, mata i Mosese. E dua na tamata e vakaraitaki koya tu ga na mata ni Kalou. O Josua. Ira na tamata ra vakaraitaki ira tu ga na mata ni tamata. Laurai ga o Mosese. Qai vuki vinaka me rairai vakalou. Yali ga o Mosese. Qaravi tale na Kalou matakau. Ia o Josua tukuni vaqoka. Josua na luve i Nuni, sega ni biuta na nona vanua ni masu. Joshua the son of Nun, he did not depart from his temporary prayer tent. Dua tu ga na nona vanua ni masu. Na gauna ga sa talaidredre kina o Mosese, o Josua sega mada ga ni dua vei ira na dau ni veiliutaki. Kaya o Mosese, isa turaga, ni qai digitaka e dua me takosotaki ira na Isireli, taki dua ni Joritani. O Josua ga na luve i Nuni. Baleta cava? Koya sega ni vakaraitaki koya vua na tamata. E vakaraitaki koya tiko ga vua na Kalou. Be honest before God. Levu na gauna sa da via veirairaici tiko ga vakatamata. E? Dua na turaga na gauna tara kina na stadium i Suva, dua na turaga ni Idia koya na dau boroboro. Qai dau cakava o koya me gauna ga yali kina o boso. Taqa toka na nona barasi ena dela ni kava i boro, wavoki. Io, tu na stadium ena rai tu ni gaunisala. Raica ga o koya ni sa lako mai na motoka ni boso, cici tale o koya, barasi, boroboro tale tu. Sa ra vakaraica tiko ira na cakacaka. Ni vaka tiko ya na nona ivukivuki. Dua na siga lako o boso ya me baci vataqara toka na barasi ena dela ni nona kava i boro, wavoki. Ratou qai, ni o koya wavoki ya, rai tiko mai o koya, raica o koya na nona kava i boro ni tiko. Ratou qai butakoca ga na cakacaka kea na nona barasi. Wavoki, qai rai o koya sa cici mai na motoka ni boso, qai cici o koya na nona kava i boro me lai taura na nona barasi me boroboro. Qai cici ni ya sa sega na barasi. O bau sa voleka sara ga mai. A tonia ga o koya na ligana loma ni kava iboro, a boroboro na liga. Koya ni o vakaraitaki iko tiko na mata ni tamana, ta dua ga na vanua na lai, dau kaya mai Lau, dua na vanua ko na kapelu kina. Na kapelu ya na ka bibibi. Sega ni macala, e dina beka ke dua na kai Lau tiko ke. Honest before God. Kena ikarua, give up your right. Me kua ni dua nomu dodonu. Me dodonu ga na Kalou. Raica, ka vakadomobula oqo ni tiko nomu dodonu. Ya na ka tamedre tu kina na loma ni soqosoqo lotu ya. Ni da dui kauta tu na noda dui dodonu. So lai postmortem tale na vunau ni na italatala. E? Sa oti na ivunau ya, ratou sa lai lako gaunisala, ratou qai tukuna, a vakacava na ivunau nikua? O talatala sega ni dodonu me cavuta na vosa ya. Ya na nomu dodonu ya o tukuna tiko ya. E? O koya dodonu me cavuta vaqo. O cei o iko? Baleta na Kalou e solia tiko mai vei koya na vosa. O iko mo qai lai kauta mai na nomu dodonu, mo via vakaveveka kina na vosa ni Kalou. E yaco tiko ya. Sega. Sister, au sa iotioti sara ga ni noqu lako mai lotu nikua. Au kila na ivunau ya. O koya tukuni au tu ga, a vale ga me cavuta mai na yacaqu. Sega, o koya vunautaka tiko na vosa ni Kalou. Baleta ga na nomu dodonu. E? Dua na kena marama sa buni gone toka. Qai rau veivosaki tiko dua na cauravou mai Raiwaqa. Rau cauravou se gone sara. Oti ya na cauravou ya sa lai rau veivosaki tale tu dua na gone yalewa, rau taba vata ga. Sa vaka qai rarau tu na kena marama qo. A qai dau lako yani o koya mo lai masulaki koya. Me lai masulaki. Au sa masu tu ga baleta ni lako yani o koya ni vinakata me lai masulaki. Na cava mada me daru masulaka? Sega, na cauravou ya keirau veitau tiko. E sa lai dua tale toka na nona gone yalewa. Sa vaka rau qai dau vakararawataki au. Ia daru masu. Ke kila na Kalou ni na watimu na cauravou ya, ena lako mai vei iko. Keirau masu. Dua na gauna sa baci lako mai o koya, talatala, sa qai toso cake ga na ka qo. Na cava qo? O rau sa lako na siteseni ni walesi. Me rau lai vakabuli, me lai so na sere, me vaka me vakadodonutaki au sara ga mai. Au kaya, kemuni, na siteseni ni walesi baleti Viti taucoko. Sega ni baleti kemudou ga mai Raiwaqa. Ya gona ni sa tiko na nona dodonu, e? Lai yaco mai na sere mai na retio, sa vaka o nanuma ni sa buli mai baleti iko, e? Sega, give up your right. Ni o via lako mai vua na Kalou, me kua ni dua nomu dodonu. Sa tukuna toka o koya, ke o sa via muri au, cava? Ko tale ni muria na lomamu. Colata ga noqu kauveilatai, muri koya. E sa vakadomobula tu na lotu nikua ni sa dui tu na noda dui dodonu. E? Dodonu mo tu mada ga mai vale, na dodonu mo kua tu mada ga ni masu, na dodonu. E? Dou yaco ga e so na dredre vaqo. Ia, sa da qai vakavolekataki keda vua na Kalou. Dou da kila vakavinaka, au sa dau kila. Ni sa dau basika mai dua sa dede tu qai lako mai valenilotu. Kila sara ga qo, dua na dredre qo. Au sa dau waraka tiko na veimasulaki. Gauna qai masulaki koya. E dau vaka tu ya. Ena gauna ga vinaka tu kina, ra yali. Baleta dui tu ga na noda dui dodonu. Sega, au sa kaya oti, ko buli mai mo sema. Kevaka o sega ni o sema, Joni 15:5, toso tani mai vei au, o na sega ni rawata e dua na ka. Give up your right. Tukuna na Same 40 tikina e 8, I delight to do thy will, O my God. O, drau vosa, wilika mada na talatala, drau vosoti au. Same, wase vica? 48. Io. Au a reki ni ra kitaka na ka ko ni sa vinakata na Kalou, na yaloqu, noqu Kalou. Ia na nomuni vunau sa tu ena vu ni yaloqu. I enjoy pleasing you. Your law is in my heart. Dua tale ga mada, I delight to do thy will, O my God. Ni da raica na masu ni Turaga, e dua sara na ka tukuna tiko o Jisu ya. Me yaco na lomamuni e vuravura, me vaka e yaco tiko mai. Thy will be done on earth as it is in heaven. Me yaco na loma ni Kalou. Ni yaco na loma ni Kalou, ya e ka vinaka, ka totoka. So na gauna na noda dui dodonu, noda dui dodonu. Na dodonu nei Jutasa ya. Ko a lai volitaki Jisu kina. Na dodonu nei Ekani ya. A tukuni me kakua ni dua e taura na itoki ni valu, koya qai taura ga dua na itutuvi ni sainari. Koya vakavuna kina na nodratou vakamatei kece vakamatavuvale. So na gauna da sega ni kila ni da dui lako curuma tiko ga na yameyame ni noda dui dodonu. Da dau vakarogoca. Au sa dau mai masulaka talatala. O yau lako tiko mai, mavoa na yaloqu, dau mavoa na yaloqu. So au sa kila na domodra. Au sa kila na domodra. Me ra dau qiri mai. Au sa kila oqo qiri tiko mai sa na qoka. So au sa kila tale ga na yacadra. Ni qai rogoca ga vaqo, au sa understand, au sa kaciva sara na yacadra. Ena dua ga na ka ena tukuna mai o koya, nona dodonu ga o koya, koya e vakacalakataki. Io, na dodonu ga na ya koya e yaco kina na leqa. Ira kece na yaco na lomadra, na dodonu nei Keni, me vakacabora ga na ka e vinakata o koya. Koya lai sega kina ni rogoci na nona isoro. Nodra dodonu na tamata, nona vunau o Noa ena 120 na yabaki, nodra dodonu me ra kakua ni vakaio. Ra sotava ga na waluvu vei ira o Noa, e lako ga ni muria ga na dodonu ni Kalou. Vakawilika na iVola Tabu na vakadomobula ni dau yaco. Give up your right. Na qai raica kina na totoka ni nomu bula vata kei na Turaga. Dua tale, qo meu na bera ni lai tara tiko na lesoni nikua, nomu tubu. So na ka mo na tubu kina vakayalo. Matai, tubu ena nomu ravita na Kalou. Growth through dependence. Joni 15. Dou tu vei au, au vei kemudou, toso tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Kevaka dou tu vei au, dou na vua vakalevu sara. Ia na vakawilika na Joni wase 15. Growth through dependence. Tovolea mo kila ni ko buli mai mo sema. Tukuna tiko o Joni ena Joni 15, o Jisu ena Joni 15. O yau na vaini dina. A e vakatawa ni were o Tamaqu. I am the true vine, and my Father is a vine dresser. Qai tukuna o koya, na tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa musuka laivi o koya. Kena ibalebale, na sega ni vua e sega ni vakatau ki na tabana, e vakatau ni a sega ni sema. Baleta na sema ena qai lako mai vua na vuna. The fruit always comes from the root. Ni dau lai vua tu e dua na maqo rairai vinaka, na kena kakana kece e kauta mai na wakana. The minerals, ka kece, na wai, ko me lai rairai vinaka kina na maqo, na taste ni maqo, e sega ni laurai tu ko e kauta mai na supply, na wakana. Qai kaya gona na Kalou, I am the true vine, and my Father is a vine dresser. You are the branches. Apart from me, you can do nothing. Toso tani mai vei au, sega ni rawata e dua na ka. Tovolea mo lako ya, nomu nuitaka na Kalou. Io, na lesoni au na taura nikua, au sa taura tiko mai grow through worship. Au sa taura tiko mai, ke o vakarorogo tiko na macawa sa oti, na worship taka na Kalou. Nikua au na taura vei keda na praising. Praise. Eda wilika oti na Same. Wilika tale mada na Same 100 tikina e 4, kemudrau na italatala qase. Dou curu ki na nona matamata-ni-koro ni dou sa vakamolimoli tiko, kei na nona lomanibai ka vakavinavinaka. Dou vakamolimoli vua ka vosa vinakataka na yacana. Be thankful and praise the Lord as you enter his temple. The Lord is good, his love and faithfulness will last forever. Ni gauna eda dau praise taka kina na Kalou, koya e kauti keda na nona loma ni nona iserau, se na in his presence. Praise brings us into his presence. E dua na ka bibi na nona iserau na Kalou. The presence of God. Ni da raica na Veiyalayalati Makawa ni a sa